Ntawm no kuv yeej khib video peb tau saib os, zoo li thaij koob xov xwb mas xyov zoo li cas na, ntxim hlub tiag tiag. Tus no Nkauj Moob Xyooj, tus ntawm nej no, ces tus no Nkauj Moob Vwj, tus no Nkauj Moob Vaj, tus no yog Nkauj Moob Vaj thiab tus no Nkauj Moob Xyooj, Nkauj Moob Vaj thiab, tus no Nkauj Moob Xyooj, Moob Vwj na. Nkauj Ntxhoo, koj tsis paub koj rau siab nib yais mas. Nib yais no. Nib yais. Tus no tus ntxhais ne. Tus pub tom koj. Xab phaj zoo saib tej ruaj zeb, tshav ntuj ci ci zoo li pom tsis qhav na. Luag ntxhi luag ntxhi los rau fev lawm. Thaij kom ntev ntev rau peb tau saib na, leej twg xom cai ces tiv tauj na, share npaws rau peb na. Nyob rau ntawm Nas Xuas no, nej nyob deb nyob ze, pab kaj nrhiav hluas nraug fev. Nkauj Ntxhoo, pab kaj npawb xov tooj fev os. Koj xov tooj cas? Tus tom ntej ne, hais hauj lwm os los? Dab tsi no? Pais kiag hauv pem kom ze zog pab. Hais deb tsis hnov yom, kuv nqov ze yom. Me nyab, hais npawb xov tooj li cas? 76933185. Yog, rov hais lwm ntxiv. Rov hais lwm ntxiv. Hais dua. 7669833385. Niag tom ntej os, niag tom ntej os. Koj tus xov tooj koj nco qab? Li cas? Ib lwm ntxiv. Hais ib lwm ntxiv mas. Nej hais nrawm dhau, cwj tsis laib os, niag tom ntej os. Niag tom ntej os. Li cas? Tus tom ntej os. Tsis cwj thiab. Tsis cwj thiab. Cwj ho hais os. Li cas? Hais lwm ntxiv os. Txhob mus hais tus ntej os. Tus ntej os. Os, siab dub rau.